Ara transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Beşiktaş rotayı İspanya'ya kırdı. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Hadziyahmetović ve Chamberlain'in sakatlığı nedeniyle orta sahaya takviye planlayan siyah-beyazlılar, Oliver Torres'i gündemine aldı. Beşiktaş'ın kadrosuna katmak istediği 29 yaşındaki futbolcu için kulübü Sevilla ile görüştüğü öne sürüldü. Siyah-beyazlı ekibin Torres konusunda temaslarını artırdığı iddia edildi. 2019 yazından bu yana Sevilla forması giyen Oliver Torres'in sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.